foriyóre saiba, Mogor leká cúndor leikké, tará juab diyé dé uwá. Teres Mokbarire juab diyé dé, ziín añárar háleke hoiyé, íino leká asé. Íino háleke hoiyé dé íino, ziyán juab diyé íino leikké. Ar kessú tarár wada ki dé? Te ere añára seraf wada óile añárar izzotolla, añárar komiunitilla, añárar ziín hók ókkol mari dé ínolla añára zuddo jihad gorí dé. Añárar ekkán izzot asé, añárar ekkán kodor asé, añárar ekkán gúnti za hoó dé, gúnti ki hoó dé, añárar maincóttu ekkán, añárar ekkán izzot táa foribó, añárar ekkán kodor táa foribó, añárar ekkán ere hók táa foribó. Yíanolla añára zuddo jihad gorí dé, añárattu ere decór bútore zedún koum asé, ítaralla añára loiyóre honó ducmoni nái. Añára seraf, añára hók olla lorai gorí dé. Toi e Teres loi añára lorai óiye, íino kessú ore leikké, uoror kilifór mazé, ela madorgánor mazé, añárar gúnti kaloiyóre añára ki gorí gorí zai dé yían hoiyé niya. Histori, Lamagánot toi ítara, ere zedún decór bútore asé, mili zuli hoiya, héndilla hoiyóre kessú. E dec ínor mazé añára bekkún mili zuli táki, círikko koum, añára honikka héndilla goríyore, ducmona ducmoni gorí héndilla gorí añára nosai, añára mili zuli toi sai, héndilla kessú leikké. Toi báiyain ókkol, muktasor mazé buzai dé, moddé ekkán ekkán buzai dé, gura 1800, 1900, 30, 40 lóti óibo. Mogor leká cúndor leikké, zetará Bormís foribar ói, tará Bormísor mazé foró. Ar na añára Bormís fori no zani, añára Urdu fori zani, añára Urdu mazé translate gorí dibar zonno onorare. Na zodi añí Bangla fori fari dé, añí e baade Bormís no buzí, Bangla translate gorí fare. Te honikka zodi no zanile, añárare hoiyóle añára translate gorí dile mire báiyain ókkol. Kiyólla lamba dé uwá, lamba inore buzai dite aite hín báiyain ókkol beci cúru zaiboi. Toi edún uggúa uggúa ín bai tilifón duwa lage, ar uggúa lage, uggúa uggúa hanot di uggúa uggúa. Kintu hanot di fúni fúni hoilé er mare no ma. Tilifón ar uggúattu fúniyóre baade ere tuñí basa ben goillé, iyo mare no. E tilifón ar uggúa accíl, iyo hóraf ói giyói. Toi yíanolla bóliyore basa ben goillé kiyólla, untu fúni, intu hoilé báiba kiliyar dó. Intu eccúr fori baade, intu fori ai baade, intu juab dite, buzai dite fora dagói. Buijjó né báiyain ókkol? Toi muktasor mazé leká cúndor ki, tará gúnti kaloiyóre, tará kiyólla lorai gorédde. Kiyólla nizor koumor hókore basaibálla, nizor koumor ziín biruddé goijjé, terrorist party, Mog eriya zulum goijjé, Mog loiyóre de Borma loi miliyóre zulum goijjé, yíanolla añárattú átiyar dóra foijjé de, añára yíanolla átiyar dóri de, añárar kun, añárar ekkán izzotolla. Añárar só sompotti doulotolla, añárar baade añárar ziín dórmolla. Añárattú ekkán hók asé. Zobin yíanor mazé añára yíanolla gorí dé. Añára honíkkare endilla decór bútore zedún koum asé, ínore añára hone ducmoni goríyore burai goríbolla añára átiyar dóijji de no. Endilla kessú buzaiyé, kessú leikké mili zuli eriya. Te no buzile báiyain ókkol tani tani buziba, kiyólla re fori aite, fori nize buzibar moto telifón ar uggúattu fúna fore. Tó ore hoddin tó han fúni diba de, hanor mazé intu hoilé, bang, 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 ha, tuñí zodi basa ben buzile, ekkat mazé óile bekkún ekkán gollozzo, mare no fán gorí, ekkán gollozzo, gollozzo no fán gorí basa ben gorí fariba. Eto muktasor mazé báiyain de buzibálla, iín kiyólla ki leikké de no saibo bóliyore, haçi félaibo bóliyore. Eto onora zodi Bangla no buzile, Bormís no buzile Bangla e fori fare, Bangla fori fare de translate gorí fare. Urdu tóile Urdu translate gorí fare eriya. Fori fúni fariba ze zuban buzori. Bormís zuban zanibálla ki foroz iyene báiyain ókkol? Urdu zuban ragile Urdu zuban amar translate gorí fare, baade Bangla zuban zane Bangla zuban translate gorí onora fúni fariba. Ke Allah ye bekkúnore ek ek dilla, maincóre ek ek dilla hékmot diye, ek ek dilla zuban zane dilla diye añára Rohingyar bútore. Rohingya eto dilla zuban zane de kiyólla, Rohingya zodi duk no faito, eto dilla zuban no zaito, zuban ekkán zaito, zaito e duniyattu. Ítalla añárar Rohingya ókkole beci zuban zane, beci dilla zuban ókkol zane, buzi fare. Yián Twitter noiya dehá zar. Agor ehón to mottú yián Twitter ttu leikké de né, magi Facebook ttu diyo na hone. Alsai Facebook or ehón uggwá kúille hoddé fúnamor. Twitter account uggwá kúlile hoódde fún, añár Twitter account or mazé hon no namai, mui Twitter mazé hon no golam. Toi Facebook account or mazé hon no diye hoi no fari, bái inde tuli ni diye. Twitter, Facebook account or mazé. Toi era mot honodin gola foribo de. Kela edun foribálla, edun ere saibálla time no táke, bái inde ókkol fadalla, maralla, dunga bari kika. Te motamuti lega cúndor asé, añára numot bái, mane bái inde ar bozin hujje táibo. Toi lega cúndor asé, añárar ham cúndor nai de. Báiyain zedún kemor mazé asé, bekkúne mili zuli zodi añára aijja zodi ARSA r dóilla mehénnot goittám, añára ekkán añára uggwá koum, azadi koum boni faittam, duniyar mazé ekkán matá tuli hotá hoi faittam. Ziyón ziyón Rohingya hoile cormindar, corminda. Hañda de, baade maga, do ek tinnan jinis loi beci corminda, bazi ki baz bái inde Rohingya hoiyóre no hoó diya. Añí beci zaga dekí, boro boro fucala ókkol, boro boro endilla, alamdar ókkol ítara Rohingya no hoó. Beci issá bái inde cótkora 60% bái inde fucá óile zetará farat gorí de bidece, dece bidece sole ítara Rohingya no hoó. Ítara Bormar Musolman hoó, noóile oinno koum hoi boi táke. Buijjó né bái, kiyólla Rohingyar dam nai de kiyólla. Aijja Rohingyar dam táke de, añí Rohingya hoiyóre sina mini neilaibo. Étalla bái ókkol, uán hoito mone hoódde bái indore, ziín hoito mone hoódde ki, ó bái ókkol bekkúne boi no táikko. Boi táibolla kucíc no goijjó, bekkúne mili zuli Bangladecor mazé kemot asé ítara. Mili zuli ore baade Arkan azad goríbolla bafo. Noóile honó tuáñrar dam no táibo, community no táibo, kessú no táibo, añárar koum ibá duniyat añí zaibo. Endilla di ekzon loi zodi fara fara di ekzon loi fáñsa fáñsi di ekzon loi baade tana tani di zodi koume duk faibo de bái ókkol, ó kemor bái ókkol, tuáñra golo goi decor bútore. Tuáñrare honó dece, honó koume tuáñrare nizor hók an di no faribo hoddé yián. Tuáñra mani logói bái ókkol.